Obo thangnai 4 tarikh simiya, boni selai swkangbo kwbangmano nini Biswajit Debbarma bwtharjakha, tai kwbangma borok tabukbo salni sal chwng bwrwirok, debata rangkhorbo bwtharjakha, tai bwrwirokbo salbrumno chini thangsung langma secure kwrwi wngwi tongo, chwng 70 75 bosor romwi na, omo hai khe chwng thwngjagwi phaikha. Even tini je prosason tongnai, je arms o tongnai rok, borok life se tini secure kwrwi wng tongkha, haini bagwino chwng Bubagrani je naharmung dagimung bai khe chwng Tiprasano thansa khlainai, omo hai khe chwng khorang tei ma tisanai, tai chwng Sokan Dasni capital punishment nangyo, tei bono je khai phano phasi ma rwnai, tai bono bong nok nukhungni borokrokno rang puisa rwui tai chakri bakri rinai, bongni future, bong thinangno secure khlai ma rwnai. Haini bagwino chwng thinango jahate omo hai teibo tai patimung patiya dikhe chwng sotorko khe ma tonglainai, chwng thansa khe ma tonglainai, abono chwng lukurokno message rwna muchungo chini Takarjala Tipra Motha tai YTF tai TWF ni wngwi. Aswkno hambai. Chwng tini o jagao chwng khaduma misil kaisa khlai laikha. Chini takhuk khoroknwi TSR bwtharjakha. Chwng tini o jaga Tipra Motha, YTF, TWF, chwng tini joto pal o jaga khorang tisalaikha. Chini belai kha khamjak. Tamni bagwi hwnkha khe chini salbrum brum thwimani choya, bwtharjakmani choya, chini bukhuk chwngbo haino rape khlaijakmani choya. Belai kheno chini hao ba chwngno sason khlainai, chini ha kwrwi hai, ha tongwibo, nok tongwibo nok kwrwi hai, chwng salbrum brum saka pito phano tongo. Aboni bagwino haste Tripura hasteni bororokno, chini takhuk bukhukrokno ang koinani muchungo, norok siya wngdi, norok siya wngwi bachana nangnai, chwng bo jaga kwlai tong, chwng teibo khorang chirikna nangnai, khorang sotoni chirikha se chwng chini khorangno bo yachak sinai. Chini dukho kosto birman abo tai paiphlaiya. Aboni bagwino ang Mukhyamantri ni thani bo ang abidan khlaio, appeal khlaio, bo je thwinai nukhungni takhuk je thwinai tei bini bihik bwsa bini ma pha takhuk bukhuk tongnairokno bo upojukto chakri ma rwnai tei bini nukhungo tamo nangwi tongo abo sompurno babe bo purno khai ma rwnai. Aboni bagwino ang jottoni thani ang kobogo chini bukhuk chwngbo haino salbrum brum kosto o tongo, birimano tongo. Chwng thang laisu, phai laisu khlai maya, bebak jagano chwng kiri korokma tong. Chini ha tong phano ha kwrwi hai. Aboni bagwino chwng joto thansa kha baksa khlaiwi chwng khorang tisao, tei chini khorangno khananai, chini khorang je Maharaj chwngno rwmani, Maharajni kokthai baino chwng tini o jagao khatungma panda khlai laio. Aswkno wngkha, jotono no hambai.